News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Nabuwak ni Presidente Ken iti nakapwesto iti Periaan Telawaga City. Aga po iti bigla nga gilayag ti apoy iti mismo kalitaan nga abay iti Kareampatsan iti sirad iti Lawaga. Pasado alas 2 iti altaw iti kimayam kam iti apoy nga nagpaw ti 2 oras sakbay nga na-dep iti apoy. Manipot ti bumbero iti Lawaga City, Bacara, San Nicolas, Sarat, Agraman iti fire truck ni Vice Mayor Carlos Fariñasa. Segon ti CDRMC mabangkin ni Dr. Miguel Manuel ti uram ket alisol klemkam gabot na angin ket kasamitin na para iti panyampuna. Awan dagiti dingwen nga nairaman iti grass fire gabot nagdagos iti panagresponde dagiti masaktan nga mangsebseb iti apoy iti agdama ket saan pay nga may bagay iti Bureau of Fire Protection no anya iti nagtuodan ti uram iti nakamat ang lugar. Actual investigation ti BFP ken ti City Disaster Reduction and Management Office no ana iti nagapuanta po iti reta nga guntaway. Dagiti nakapwesto iti Periaan Telawaga City iti nakaangis badlat na lokay kalpasang na contain dati apoy nga arig na kito nga sir kinakwadan manang iti barangay 18, barangay 19 ken barangay 17-16 iti Kalawa tinuura mapaset ti kalitaan iti Pansan River iti asyulat iti Lawag. Nagpalagip manen ti BFP ken ti CDRMC ken Presidente maliklikan iti agpuon iti basbasura ito maliklikan iti uram Idol Bernard aumet ti naperperding mulmula nga detigit ti karean iti laeng nga kalman nga makita kapisat apoy ken ti asok nga nang parnumay iti panagtanag dahil Presidente ken iti atay ti Periaan iti siyudad iti Lawaga. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aremen. So, awan pa Idol Dennis, no siya sino dito may tuntudo, anat gapuna, kasjay. Awan pa ito kan pa mapinpoint ti at BFP no anya iti nagtaudan iti uram Idol Bernard ang mga laon ti kinabarap pa niyan po na umano at iti nagpuon iti basura iti lugar Idol Bernard. Sa pala na angin, di ka di mas lalo. Well, alisto. Dati angin kita agpalaod iti direksyon na kaya agpadaya sa pagpuligon isot gapuna nga ti inaramaten nga diskarte dagiti tayo firefighters kita nag-form iti line and ilo taiman bat iti po ng kwa malaki dati fire truck dati host kita iti gem dagiti nag-form the line tapos awan iti makalasat na apoy iti letang area ta sa lakdi banda dati Periaan Telawaga City Idol Bernard. Yun. Okay. Idol Dennis, go ahead. Damang pala man mo mismo ti BFP Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aremen.